Hi guys, welcome back to my channel. Aro aji iman khushi la kotha ekta aro apni khan la osor te ani ase, hudai ani thake hoile bi ami khan suku para nadikhia manu khan karne Bible Society of India Dimapur te ite Burma Camp te takhan laga building ase, tate para hi ami khan ke English laga Bible to mohan ke di thake. Mohan nadikhia manu para puribole para laga te ulai di kena na, Braille koi etu ke. Manu khan jani thakibo, kunba toh najanibo. Etu nishina bhabana te bi nathaka laga ami khan Sumi tribe para bi ulai di kena ase. Aro etu thik thakishe koile toh sob tribe, blind khan na alag alag tribe para ulabole ase de. Etia first ula toh Sema, Sumi aro Ao laga ulai kena ase. Next toh Angami, Chakhesang, sob tribe la etu thik proof reading hoishe koile ulabo koina ase. Etu para ami Sema laga tu ami ke proof reading kuribi koina ami ke dishe. Etu para Isor ke bishi thanks dia ase. Etu ulai dia laga tu ami khan laga Reverend Doctor Along tai para, tai laga staff takhan para milai kena tai para loi kena enika ulai dishe. Ami bishi thanks ase kile karne ami khan Isor laga kotha pabo lage. Mohan English para puri thaki ase koile bi nijor kotha para pura tu aro bi bishi alag ase na. Etu para English laga bi ami khan alag alag Bible alag alag sob pai kena ase, Psalms para loi kena Matthew sob na, hoile bi aro Sumi la tu etia first etu proof reading karne Mark laga ulai di kena ase de. Etu para kinika proof reading kurishe, etu laga apni khan ke olop dekhabole ase. Tu etia mohan logote, moi logote Miss Alivino tai para moi kinika puri ase, tai para sai di ase, aro tai para sai di kena apni khan ke dekhabo. Galti hoishe koile machu te moi ke maribo pare de, moi to bhoi bi lage. Hoile bi eku nohoi. Moi spelling para loina sob dekhabo, hoile bi etu nohoa age de Isor la kotha ekta. Sema la tu na mati bole bi bishi moi first time etu Sumi la tu likhia tu choi ase, mati bole bi kotha bi mati bole bi napare ta na ase hoile bi kiman tak pare ase ami khan Isor kotha etu puri kena sob ashirwad kuribo. Aro Sema manu ase, Sumi manu ase koile Sumi Bible etia etu la tu latest ula laga ase na Miss na? Latest laga ase. Miss para ekbar Bible side la bi ekbar camera la osor te olop ekbar uthai na dekhai dile bhal ase. Tai etu dekhai dishe aro mohan la tu etu ase aro camera wala ke moi request kuri ase, moi hat jai jai na pura te apni camera tu bhal para etu manu para chua dikhibole nimite hi dekhai dibi koina aro ami khan eki log te sabo, apni khan bi sai sabi Bible hat te thakishe koile toh aro blessing pabo. Ami etia puribole thaka tu, etia moi puribole thaka toh Mark chapter 6 verse 56. Aktsila tsa Gennesaret lo shikipivi. 56. Kile kile mu pa no iri kelo apulo no mishipu momu mishigna lo namu timi kuno timi kono kisikingimi sao na alikishi akolo puzupe khino akiri kipili likimu bulu penike tsi kumo kinju. Kuchou no pa bulu kemi kumtsi no viluve. Etu tak ase, etu moi ni word try kurina puri ulai dishe aro etia kinika proof reading kurishe koina confuse khai thakibo pare. Etu pra etia tu words namatibo aro etia yate ki likhi kena ase etu spelling aro ki ase etu olop dekhai dibo. Then is there Matthew chapter 3. Sorry, Matthew koi ase. Etu niche te Matthew ase. Mark chapter 3 de. Mark chapter 3, JIS koishe na Miss na? English te tu dot koishe hoile bi etu tu ase de. U, N O space A U space K I T H I U space S H I P I V I. Etu tu Shipivi ase hola to. Bracket te Matthew chapter 12 colon 9 dash 14 semicolon Luke 6 colon 6 dash 11 close ase bracket. Chapter 1, verse 1, A D O space H A M I T H I U space I T A G H I J I S U N O S I, so S I N A G O G L O I L O G H I K E L O A U T H I V E K E U. T I M I L A U L A K H I A G H I full stop. Etia 2 te jabo de. Olop puri dekhai dibo. T I M I space K H A M I space N O A K I P I M I J I S U T S dot T S U N I Y E P A space Y E space S A B B A T H space L O N O T I M I H U S H I P I V I N A N I K E M O K E N O J U K U T O A full stop. Thank you. Itu ami khan full stop comma para loi kena in open inverted close itu khan sob ase de, hoile bi itu khan ekta bi mistake nai aro iman bhal para likhi banai ulai dia karne bishi thanks de ase ami khan Bible Society of India ke na. Aro ami khan sob bi etia toh aro bi Isor la kotha pale bi age jabo koina ami bisas dangor rakhi ase. Thank you.